Phone se display phati thangani. Tam tam bai khe omorok le. Dabi rok tongla. Ma ta tin chwla kha thangno. Dong boni miya sokoi nala. Nai kota. Nang sak kobori basa. Ha? Sak kobori. Tamo? Khna chini Tulashikhar RD block o tabuk thik oro lukurok bachalaijak, tamogwi hinkhai borok rega samung khlaimani, borokno rega paimani jakya, tamogwi rijakya hinkhai regani rang hinwi estimate hinwi tabuk phano rang kwrwi, phiyaba phano rang kwrwi tei je samung khlai rikha Tulashikhar RD block ni bwkhaktwi joto panchayat, joto panchayat rogo amo hai kheno samung khlaijakha. Tabuk hinkhe hangrani jorao jotono kisa misa awan chuwan khainani nango ba komola apple angur pailaiwi joto buma bwsa makurum sakurum joto takhuk bukhuk mililaiwi eba omo hai khe chalaio, nwnglaio wngnani, eba tai baksa baksa nukhungo thwinai tongo, thwinaini bisingtwi abo titho rogo thangjago Dungbur eba Chakmagat omo hai jaga rogo bekereng khicholainani bagwi lukurokni rang nangsuk tongmani o jora rogo rega rok samung mankha hinkhe abo bai chugo hwnwi rega khailaimani, phiyaba tabuk rega samung ni bisingtwi tabuk rang jakya, tamo hinkhe phano rang kwrwini bagwi borok rang rimaya wng tongkha Tulashikhar block ni bwkhaktwi lukurokno. Hinkhe tabuk lukurok oro tala ri tongkha Tulashikhar thik RD block naisingno norok nukho na Tulashikhar RD block oro je omo tala rijak tabuk, o tala rijak lukurok buphuru jani phiyokno omo siya, koita jora rogo jora twi wngno bongni rega jokhon payment mankha hinkhe borok omo rinai hai hin bagwi borok oro tala riwi tongkha oroni o bwrwichwk bura tei omo chakra chakra rok hakchal hakchal ni phaiwi hinkhe borok tabuk payment nango jesa khe phano borok payment nango omo hai kheno sawi tongkha tabuk payment ya hinkhe tamungno tini bwswk jotwi gorom wngno hohom dodongno Tulashikhar RD block nai tongdi chwng chini Kok TV puilani simi paithak jora chwng choya karino phunugwi tongnai je oroni mangpili tinini. Acha, tini o je Tulashikhar RD block o je block je tala rijakmani, tamo wngwi rijak kha je BDO ni nok tala rijakmani karon tamo? Emon phai nuk phaikha tala rijak, ani jibo tala riphuru sok paiya kho. Hingkai tini tamni bagwi tala ri hinwi ang bo niji khot swngwi naikha borokno. Hingkai borok sabo chwng regani kam je khaimani, prai phai chwng o jaga tini ya khna, tini ya khna hinwi, jokhon hinwi chwngno payment sirina gosiya. Hingke tabuk last porjayo hingke additional BDO bai ang bo kisa kok salaikha, phaino se rang kwrwi hinso. Are phaino rang kwrwi hingkha khe, apni song phaino rang kwrwi wngwi mano. Hingke swkang baria to norok kam karinani kok ya bwle. Ang jodi o rega khaimani dinno, ang tai kubuni kam khaikhamon. Ang aboni tai kubuni hajira mankhamon. Ang abo bai chini hangraino chwng clear khai chwng abo pai mankhamon chwng aroni jodi payment mankha hingkai. Ei nai nai di joto chini o jaga teibo baksa kiphilwi thangbaikha. Emon borok tongo o jaga, Petramurani, Twibaglai, aborok jotono wng Tulashikhar block ni under o kwlaio. Borokni ah jaga o jodi ekjona jodi phainani hingkha hingkai 150 hoite 260, 160, obo hairok phai sok phaibaio. Hingkai phainani simi se borok prai motamuti 70-80 taka, 90 taka thango hingke phaidrop rang twi phailaijao. Hingke borokno tak sabo gari bhara rohornai. Ako. Borokno tak sabo gari bhara rohornai. Nai nai di omorok, borok thangwi himwi nogo thang puchok mannani sombhob ya. Ani kok kha hai se, je somoyo phaini rang phaio, aphuru nwng rega bo chalu khai di. Antaji borok rokno hoirani ta khlai di. Ang sorkarno obono koinai, chini je block ni authority rokno bo ang obono koinai. Somoi mote payment rimaya hingkai kam ta khlai di, grati khu. Borok o je khaimani dino, je rega khaimani dino chwng oino buini yagulo phano, buini hugo phano yagul thangwi chwng aboni hajira bai phano chwng omo hai Hangrai ba Tiring, nini Saraswati, Goria, Durga Puja, omo hai rogo hwnkha kai, omo hai rok borok protek bosor no ahai khai tongo. Acha tabuk je phano rang kwrwi se hinwi je BDO ni oroni authority ni khuk khnamani. Hingkhe tabuk je tong kosong tongnai je rega khai tongnai lukurok le bahai khe borok wngnai ba ma de mano tini je phano kwrwi phano BDO ni torof theke da rijakno na bahai? Mas mari nai. Abo to BDO ni torof theke da ri, BDO ni torof theke da riya, abo to ang aswk saimaya. Ang tobe additional BDO no ang kisa orono bachari swngkha, chini phaino rang kwrwi. Hingkhe nwng phaino rang kwrwi hingkha khe taibo se repeat hai kwlaio. Phaino jodi rang kwrwi hingkha khe nwng tang khaina rega tikhlaiwi nwng samung khairi hin swngkha. Oro additional BDO tong tabuk. Additional BDO tongo. Erpore bo saka, hingkhe abo chwng maya, ang maya kho, ang niji additional BDO maya kho, nangkhai high authority phaikha tonkhe. Nini high authority to sabo tong? High authority no nuhundi ahai khe nok yok sinai. Oro joto bwrwichwk bura jonogon joto nono tini tala ri tonikha. High authority nini buphuru phai nwng aphuru no yoknai. Ang bono bo o kokno sakha, iko swngwi naidi hin sakha. Nini sinimung khe? Ani sinimung Bikram Debbarma, ang phai nukphaikha o jaga o, tala rijak, aswkno hambai. Nwng kunu potor to tong? Ang Tulasikok sub zonal ni joint chairman. Tini lega permanga chwng mana nango. Chwng maya khai thaya. Chwng Sikari bari ni. Hingkhai thang phai gari bhara rok. Thang phai gari bhara khai thang phai 40 taka thang chini si. Hingkhai chini khana khari khe tam tongkha ba cha ta ma nungya ta. Norok kok da salai oro je BDO ni borok rok bai oro je bolong ma salai ya kusu. Salai kusu. Norok koitan jora tala rikha mo? Sajing gori o. Bata rang maya khe chwng tang hangai khaina ba. Chwng tini permen maya khe chwng thang maya. Nini mung khai? Permen kha ha ani mung da Chandropati. Norok oro to rang maya na? Maya, maya, maya. Kiphil paikha. Oro to borok phaikha tini phungni simino, borok regani payment maya hinwi phaima ta. Regani payment bagwi borok phaimani, borok payment maya. Tamgwi manya? Abo to actually to regani phano rang kwrwi. Acha sir, regani phano jodi rang kwrwi hinkhe, tamoni bagwi lukurokno omo hai khe rega samung tangrijak? Na, chwng to authority ni order bai chwng samung tang rwkha. Hakhe tabuk rang phaiya, abo to ono bepar. Phano norok to saiman tongo je phano rang tongma se samung khaijago. Tabuk jodi romdi ani nukhungo ang kamla khaina thang khe ani yago rang kwrwi khe ang bahai kamla kharinai, je kwrwi bigra rokno. Hinkhe tabuk amni song to sorkar torof theke no samung oro tai block department wngwi tongo. Hinkhe department simi se o samung phaio. Hinkhe norok to rang tongkhe kwrwi phano to saiman. Na, rang to phainai, rang to phainai, rang koi din. Tini bisingo borok leader rijakno payment. Tini bisingo le, tini le possibility kwrwi aswk. Tobo khe hangrai pore manai. Hangrai pore khe nasingwi tongo, hwnkhe o hangrai no nasingwi tongo. Romde tabuk onek khe vacancy sanai tongo, nukhungo chalai nwngnai, rang puisa kwrwi. Bono nasing se tonglaio, hwnkhe bahai khe omo wngnai. Na, tabuk to rang se kwrwi khe to tab tam khai tong. Actually rang phainai, rang hwnkhe tabuk borok khe je oro bwrwi chukura je hakchal ni phainai borok to tala riwi tongkha, amni songo tabuk je nokni high authority phai tamo sapai no, nokni high authority no ringjak da norok? Chwng nungjak. BDO saheb pha phaino tini. Bo tini phaiglak, bo to leave o tongo. BDO saheb phaiglak tini. Phaiglak. Sabo phaino authority high. Chwng sahorkha saka o, sab phai abo to chwng tab saimaya kho. Acha. Hwnkhe phaimani pore solution wngnai. Jesa phano na? Jesa phano wngnai. Acha, thik ache. Nini mung kaisa? Ani mung Biswa Debbarma.